noticias de la verbena. Situación en Lavapiés. Don Hilarión, pillado entre dos matones. O eso parece. A ver, no se lo pierdan, ¿eh? Vaya, Raimunda, que te voy a detener por difundir bulo. Mira que se me hace escribir un parte por alterar el orden. No, hombre, no. Mire, no me negará que el vejete tiene arte. Míralo ahí, en su botica, saliendo con don Sebastián. ¿Sí? Sí, lo puedo hacer. Ay, ese viejo verde. No hace falta valeriana para calmarse. O un sermón del padre Luis. Bueno, dejémoslo. Buenas noches, señor Sebastián. ¿No cree usted que hoy la ciencia adelanta una barbaridad? Fíjese que la limonada purgante no lo piden ya. Como que esa limonada nunca sirve para nada. Es como cualquier refresco de naranja o de semáforo. Por este mismo, ya no es chicha ni limonada. Ese agua de leches es un bálsamo muy eficaz. ¿Sabe que la ciencia lo registra como muy perjudicial? Hoy las ciencias adelantan que es una barbaridad. Una bestialidad. Y cambiando de tema, se ve usted hoy con la camisa muy bien planchada. Aunque dicen que no hay nada como el sudor a vencer todas las enfermedades. ¿No cree usted que es una barbaridad? Pues no, no es una barbaridad, es una verdad. Ahora vuelvo, Sebastián. Olvidé echarme el perfume intenso. Ya. Tiene razón, don Sebastián. Tiene muchísima razón. Y si me gustan las hijas de Eva, ¿qué dirá que yo? Nada me importa el que dirán. Sigo la pública opinión. Y si me encuentro como un muchacho que día serio, pues a tirar para adelante ya, a ver qué pasa. Hijas del pueblo de Madrid, ay, me dan el opio con tal gracia que no las puedo resistir. Caigo en sus brazos ya dormido y cuando llego a despertar, ay, siento un placer inexplicable y un delicioso bienestar. Y es que las dos, se deshacen por verte contento, esperando que llegue el momento en que tú las digas. ¿Cuál de las dos me gusta más? Me cuesta mi chulapa, pero la cosa es
natural. No hay que salir a todas horas con un vestido de verdad. Pero también algunas veces se me ha ocurrido preguntar si me querrán estas chiquillas por mi dinero, nada más. Pero claro, y es que las muchachos hacen por verme contento, esperando que llegue el momento en que yo las diga. ¡Ay! ¿Cuál de las dos me gusta más? ¿Cuál de las dos me gusta más? ¡Ay! Me gusta más. No me negará que el vejete tiene hambre. Pero si hablamos de amores, no puede faltar ese Julián celoso con la pobre Susana. Qué figura y qué desvergüenza. Eso sí que es un duelo, sin sable ni pistola, solo con la mirada, que cortan más que el acero. Pasen, pasen y vean la que se va a armar. Unos ríen y otros lloran de verdad. Julián, Señora Rita, ¿qué te pasa? a mí nada. ¿Te vas a pasar la noche llorando? ¿Qué quiere usted que yo haga? Soy un hombre. Lo soy. Pues demuéstralo. Pues esta noche lo voy a A demostrar. ver, Maldita sea. Buenas noches, Julianillos. ¿Dónde vas con esa cara tan larga? Con la señora Rita. puede que le vaya mejor que con una chica joven. Se viene conmigo. Pero señora Rita, si usted está hecha una mozuela. Ay, muchas gracias, amable. Buenas noches. Ay, ay. ¿A dónde voy a ir? Pues a la verbena de la Paloma, a pegarme unos bailes con estas hermosuras. Y a ti no te da vergüenza a tu edad y con estas mozuelas. ¿No ves que la Susana es la novia de Julián? A mí eso no me importa nada, y a ellos menos. A ver si Julián las puede invitar lo que yo le invito. Y comprarle un mantón de manera como el que le he comprado yo. Tú sabrás lo que haces. Por ahí anda Juanillo con la señora Rita. Avisado estás. Ya están aquí. Véngame Dios, el boticario. Don León. Soy un dandy, soy un bribón, nadie dirá lo que soy yo. Sí, señorita, tiene razón. Buenas noches, caballero. Buenas noches, tenga usted. Usted no lo esperaba. ¿Quién es ese? No lo sé. Es muy flaca de memoria, pero en fin, ¿cómo ha de ser? Yo veré si se recuerda que me ha visto alguna vez. Es un chico que no sigue, pero no se alarme usted. Dos palabras con permiso. Aquí estoy. Vamos a ver.
conmigo cuando tanto te lo supliqué. Porque voy a gastarme en modica lo que me has hecho tú a deber. ¿Y quién es ese chico tan guapo con quien luego la vais a correr? Un sujeto que tiene vergüenza, un dolor y lo que hay que temer. Y si a mí no me diese la gana de que fueras del brazo con él, pues me iría con él de verbena y a los toros de Carabanchel. ¿Sí, Sí. ¿Sí, Sí. Pues eso ahora mismo lo vamos a ver. Tanto aquí todo el mundo. Esto se ha rematado. Y esto se remató porque lo digo yo. Pues si yo toco el pito, se acaba la cuestión. Ustedes por aquí, vosotros por allá, ni usted aquí toca el pito, ni usted aquí toca nada. Me callo por prudencia, mas luego ya me oirán. Cuanto más me sofoca, le quiero más y más. Vámonos, niña, que estás de diablo. Por esta noche me hago rabiar. Vente conmigo, deja ya. Así te vas. Hoy de verbena. Vete con Dios. Márchate en paz. Luego después. Que mientras cantan no molestan. Y oye ese mantón que más de uno se enreda y no sale el lío. Ese sí que tiene temperamento collanese. Lo mismo canta que discute, pero siempre con el alma. Ay, Raimunda, si los celos se pudieran montar, media España estaría arrestada. Y la otra media, bailando paso doble, para consolarse. Vamos a bailar. Oye tú, cambiando de tercio, ¿qué fue de las aguadoras, aquellas que siempre eran muy amigas? ¿Dónde andarán? Bueno, aquellas que se pelearon por un chulo, con un bigote más grande que el tuyo. No exageré, Raimunda, porque están casadas y bien casadas.
Además, mi bigote es de reglamento. Bueno, Matías, yo me voy a ver si vendo algo por Recoletos, porque esto es una ruina. Y bueno, ¿sabes qué? Que luego lo vemos. Bueno, muy bien. Hasta luego. Vamos, chica, pero es igual, venga. Buenas noches. Las 10 y todo sereno. Compren, el Heraldo, el Imparcial, don Hilarión y don Julián se han liado a mamporros. Se han puesto calentitos. ¿Qué? ¿Ya andas por aquí espiando? Sí, A ver si pillas a la salvadora en faena. sí. Eso tú, que tienes ganas de meter pulgas por escándalo público. Hombre, Calla, que pareces un papagayo afónico. sí, hombre. Ahí está la plena. Verás qué pronto entra la Manuela y se liga una mejor que la verbena. Pero y una cosa, aquí estaré yo preparado con la porra, porque esa siempre anda a la greña. Así que ahí te lo digo. ¡Agua! ¡Azucarillo! ¡Agua al diente! Por 2 reales y les quita las penillas. ¡Agua! ¡Agua! La mejor de Madrid. Póngale azucarillo y verás que nutricia para la calor y la sed. Hola, Mario, ¿dónde vas, hijo mío? ¿Has visto? Dime, cariño, dime algo. ¿Has visto mi casa? ¿Qué quieres que te diga? ¿No ves? Está aquí la Manuela, dándome por saco. Siempre estás igual con la Manuela. Sí. Porque es que me quita clientela, que no la ves con la masera. Yo tengo aquí el puesto y mira, sin vender nada. Y esta, mírala. Estás siempre con la Manuela, la tienes metida en la cabeza. La Manuela no está aquí, la Manuela trabaja allá donde está Vicente, su marido, que es muy amigo mío. Bueno, que no la ves aquí, que no la ves. Anda, menuda polla es esta. ¿Cómo vas, Manuela? ¿Ya se ha acabado con la basera? Sí, Espabila, que tenemos que ir de verbena. he pasado por el puesto de la Pepa. Y hay más gente que pasa sed, que tiene sed. Pues eso no lo hagas, porque sos muy amigo mío. Y eso está muy feo. Chorizarle las clientas a tu amiga. Bueno, no será para tanto. Anda.
Agua, azucarillo para calor y la sed.
Pues después de todo lo que ha pasado, vais a darse las manos y se acaba. ¡Vamos! ¡Anda! ¡Bueno! Para que veas, Manuela, lo que es mi gente. Mira tú si me porto decentemente. Mira tú qué manera nos han sacado. Ya dos prisioneros se han rescatado. Pues sabías tú de quedar sin ir a la verbena. Primero faltaría el sol, digo, la luna que es de noche. Así que a verte, a remojar ese cacho de gloria. Usted se trata más de todo esta gran. Venga a casa y espérenos ya. Vamos andando por la nueva Madrid. Vamos andando por la calle de la fe. Rica, fea, rosa, negra. Y cuando estamos Si le pauso, esto es pausa, ¿verdad? Esta es la tercera. Ay, agua. ¿Cuánto durarán? A ver, yo calculo que 4 días contando anteayer. Porque son de chulos.
pichi. Ahí está. Hombre, como Y que se chulo. doña Rita, esa catalana graciosa, ahí se le acepta. Pensa de la Paloma. No se puede dar un paso por Madrid sense tocar-se un enrenou, ¿eh? Buenos días, caballero. Enhorabuena, ¿la edad? Hombre, doña Rita, pero si parece usted recién sacar un cuadro de Goya, pero con más genio, ¿eh? ¿Dónde va usted? ¿También tiene que follar? Mira, Fil, tinc que anar al mercat porque no tengo hombre que me mantenga. Oiga, ¿y usted no será el pichi de las Leandras, el chulo que castiga? Servidor, señora, el mismísimo, del Portillo a la Cancela, que no hay otro que baile con tanta trenio. A ver si con tanto meneo se le quita al pichi la fama del picaflor. Usted que lo sabe todo. ¿Qué ha sido de Julián y de Susana? Porque en el barrio no se oye otra cosa desde la verbena. Hoy, Julián, después de tot l'enrenou, está más celoso que un gato encariat. Y se lió a porrazos con don Hilarión. En plena verbena, ¿eh? En plena verbena, ¿eh? Sí, ya vi al viejo con una cara de contento que ni el gato con la sardina. Ay, pues la Susana esta, cuando podes la rehostia, ¿eh? Porque mira, se lió con don... Julián, no me rías, que me pongo mala. La nena, y claro, el Julián se desarmó, pobret. Y claro, la nena que le tengo de la cresta. Eso. En este barrio las chicas bailan muy contentas. Y usted cada día habla mejor el español, ¿eh? Pero ya era hora. ¿Qué fue de don Hilarión? Pues don Hilarión, después de tanto follón, resulta que es va ficar a la botica y no va veure ningú. Diuen que se va a otro barrio a buscar las chicas que no sean tan alegres. Ay, doña Rita, si yo fuera don Hilarión, a usted la sacaba de paseo cada domingo. Ay, con mantón y clavel. Ay, si eso fos por la calle de Alcalá, no le digo que no, ¿eh? Vení, que el amor no entiende de edad, no, claro, no. Ni de verbena, no. Ni de botica, no. Vamos, doña Rita, que le voy a cantar un choti. Búscase una pareja y a bailar. Pues ahora voy. Es el chulo que castiga.
tiene, Raimundo. Mira, después de este choquis, me has dejado anonadado. Vamos a dar un volteo. Venga, cariño. Ave María Purísima. ¿Qué haces aquí tan tarde? Que te vas a marchitar y las flores también. Anda, don Serapio, no sea usted tan zalamero, que vengo de la verbena y me queda con más ganas de jaleo. Más ganas, pues si todo Madrid duerme y los patos bostezan. Pues yo quiero que me lleve usted a la verbena de San Antonio. Bueno, pero con una condición. A ver, dígame usted. Que si me pisas en el chotis, me pagues con un beso. Uy, me parece que lo va a hacer usted a costa. ¡Ole! Llévame a la verbena de San Antonio, que por ser la primera no quiero faltar. Juntos practicamos un matrimonio, no haga el demonio que una chulapa me amargue el día de San Antonio para vernos de ganar. Suelto, yo no me fío, en el gentío te perderás. Arrímate. Muy bien así, ¡Ay, madre, qué calor! Estos nardos no aguantan ni un chotis más. Nardos, señoritas nardos, que suspiran hasta los suspiros, que perfuman hasta los suspiros. Es que, don Maiflores, allá va el pichi, que por algo sois el chulo que castiga y el que alegra las esquinas del barrio. ¿El pichi dice? Pues ya me habían avisado que cuando suenan los tacones, tiemblan las coristas y hasta las farolas se ponen coloradas. No exagere, chulapa, que yo paso, miro, sonrío y ya me pensando. ¿De dónde has salido con ese olor a jardín? En mis nardos, ahí me gano el paño y perfume. ¿No me conoces? Soy la florista que canta aquello de por la calle de Alcalá con la falda almeroná. Aparta, que te lo demuestro. Voy a buscar a mis chicas. por la acera de la calle de Alcalá. El hermoso que la ve va y le dice: venga usted a ponerme en la solapa lo que quiera, que la flor que usted me da con envidia la verá todo el mundo por la calle de Alcalá. Lleve usted largos caballeros, si es que quiere una mujer. Largos no cuestan dinero y son los primeros para convencer. Llévelos, y si se vecina, no van a ver de aquí.
más, mire que amor, suerte y enterar. Maridos no cuestan dinero, ni son los primeros para convencer. Por pagar y Alcalá, con la falda encerrada y los brazos novios de Guadalajara. La florista de Leiva, que sonríe descarada, la mera no se deja ver, que me pinten su cauce, a moverme el brazo, a poner mi piedra. Luego, si alguien se los pide, nunca se le olvide que Dios se los pide. Luego, si alguien se los pide, nunca se le olvide que Dios se los pide. Estaba bien la canción. A saludar. Saludar.